Salom horas ma dihita saluhuna. Dihamu amanami inanami nang hita saluhut na pungu di bagas joroon doho nang hamu na live streaming di bagas tabi nang pukota ma parmingguota atong tapasonang marohata jumulu mahita martangiang nahohom di rohat tabi martangiang mahita. Amen. Tapuji matuhata marede mahita sa bukwede nomor 574 ayat sada doho 2. Marhite-hite goar ni debata ama, do goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, do goar ni todi parbadia, na tumo palangit doho tanoon. Amen. Madok mauliate mahamu di amay, na mga rorohita siyang gonggoman ni hahulumon, jalan na pasoton hita, tubagasan harajaon ni anak hahulongan ni rohana. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panodang nasitong, namanodangi ganuk jolma na di portibion. Sodak ma bohim tuhami, jala parbadiay marohanami, asa hutadahami, dalan hanguluan marhite siani. Say rajay mahami, asa unang manibil hami siya dalan nasitongi. Ali Tuhan Jehovah, patotong marohanami marhapor siyaw tuho, marhite-hite todi parbadia. Amen. Asa
Tangihon hamuma pati ni debata di mingguon ima natar surat di Matius bidupitu ayat 20 sada. Dada saluhut hala namadok ahu Tuhanna bongo sogot tuhara jauh banua gijangi. Holan akka na mangulahon lomoni rohani damang na di banua gijangido. Ido sahakna atong rak mangidugugo mahita mangulahon na hobar kupati nai. Ali Tuhan dibata say patugui mahami mangulahon na hobar kupati mi. Amen. Tatopo tima dosata tua dopan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na gudangido. Saya si maroham mida sa dok bangso nami. Se sama dosa nami sa luhutna. Saya sungguli ma roha nami, asamuba roha dohot pangalasyon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo kami. Amen. Tabigima hata baga-baga taringot tuhasesan ni dosa. Songonoddo hata ni Tuhan Jahuba. Nungapola hupasisi akka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mula mahotuahu ayahu do si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen.
hata ni debata turpuk di hari mingguon, ima na tersurat di buku Yesaya biduonom, mamuka sian ayat sia satu ayat 10 tulu, sajahama secara responsurya ayat sia. Jadi di do iba nama laho maho jala do ma tu bangsoon, sai mananginangi mahamu alai unang atusihamu, sai idahamu ma alai unang manadahamu. Patakang rohani bangsoon, jala migoro pinggol nasida, jala pitungi mata nasida, asa unang mardida mata nasida, manang marbinege pinggol nasida, manang mangatusi roha nasida, jala unang muba manang malu hilalaon na. Jadi nikuma sedia lilingon ali Tuhan, jadi nin nama pai matarulang akahuta suada marisi, jala akabagas so marisi jolma, jala tarulang tanoi gabe halongonan. Ay padaon ni Jehovah maaka jolmai, gabe langasi tutu parsitongaan di tanoi. Alai tading dope di bagasan sapersapulu, nang akai siap ponokku do songon hautusam, jala songon hariara na martuko di hatatabana, buni nabadia do tukonai, ido sahakna, mertua do akan natumangihon hata ni debata, jala naupeopsa, amen.
Tuhan Yesus, Raja di surga, bersia namanya. Alang aku, si sembah aku, saya sadar Yesus Tuhanku, amani rohaku, asal ridhonya. Tahatidak ko mahapor seotai, songon na hinatidak ko ni dongata sa porseao di sadok pertibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugo naso atudosan, nato mo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di bata Jahoba na saday, iman na tubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya tondi parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na birnit, di panguhuman ni Silatus, na matitat pajal do ibana di hau pinorsilang, na tua tubanwa toru dung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun de bata Jahoba, amanai pargogo naso hatudusani, di sima ibana pemula sogut tu tanoon, manguhumi halak na mangulu do namate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, doho dasan ni dosa, doho dihatai namadok, mulak mangulu sogo dang ni halak nang mate, doho dihanguluan nasora suda. Amen. Tikting HKBP Serang, Minggu 6 Februari 2022. Na sohujahami siya juluon tajama irwatabi na parjulu guar ni Minggu. Minggu 5 dung Epipanias manang hapapatar. Topik gabi sihuto Jesus. Na patuluhon sakramen padidion nabadia. Di Minggu tanggal 10 Februari 2022 patuan huriata do sakramen padidion nabadia tuaka danak manang poso-poso alani i pinabotoho tusirina toras ni akka danak naneng terdidi asa Roma maddohote perguruan di hari Jumat tanggal 11 Februari 2022 masuk pukul 15 WIB manang jam 7 botare di gerejaon lah di jaloma surat pengantar sian situa sektor tabi napapaton pertanyaan pesta bonataon menabur boni HKBP Serang 2022. Nah di hari Selasa 1 Februari 2022 tingkat nomor dalam acara pertanyaan pesta bonataon dohot menabur boni 2022 ni huriat HKBP Serang Resort Serangon. Hasil ni uleoni di pasahat panitia pe dung jolo di patolhas tu parsermonan ni parhalado. Ponopon sermon bersama parhalado saresot. Di hari Selasa tanggal 2 Februari 2022 dipatu pada sermon gabungan bersama Parhalado Saresot, HKBP Serang, HKBP Maranatha Cilegon, Dohot HKBP Cikande. Mari kanan di lantai sada mulai pukul 10 siawib. Pinangino matus di Parhalado aserta mahita madohoti seremoni. Napasiahon pertanyaan sektor. Di hari Kamis tanggal 10 Februari 2022 pukul 10 siang 30 tatap muka sektor sada nama Jawi keluarga situa TBC Hobing Boru Dolok Seribu di Patupa di lantai sada gerejaon sektor onom legok
keluarga Situa Adi Tinambunan Boru Sihotang, Komplek Tegal Padang Legok, Sektor Walu keluarga S Hutapia Boru Tasoit, Perum TCP Ciruas. Di hari Jumat tanggal 11 Februari 2022, pukul 10.30 tatap muka, Sektor Pitu, Pandelang Selatan, nama Jabui, keluarga Nyonya L Sihombing Boru Siregar, Perum Aman Mandiri Cipacung Pandeglang. Ruas Nataba, Naperjolo, Mamuka Minggon masuk magabe ruas ni Huriata, keluarga Daniel Pakpahan, Inatai Eisah Boru Sinaga, Pida Sian Hakai Resort Khusus, Dumai Daerah 12 Riau 2, alamat Sektor 10 Pagupatan, di Pasu-Pasu Tuhatama Persauran Dohot Nasida, Gabelas Niroha di Huriata Moloro Nasida Jongjong Manasida. Mau lihat emak? Tikting neng berbagas na perjulu, tik-tik paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagaso ma anak do boru ni Huriata, Pangoli Yohanes Kris Gautama Hamonangan Siaturu Eskom MSI, anak niamata Dr. Andus Langga Siaturi MPD, Tubu Nina Taroli Boru Samosir SSI, Sian Perumahan Kresek Indah, Jalan Krisan 1, Blok R nomor 3 Duri Sukambi, Cengkareng Jakarta Barat, Ruas Nihuria HKWP Cengkareng, Resort Cengkareng, Distrik Walu DKI Jakarta, Dohot Orwana, Selpia Tresia Boru Libong Eskom, Boru Niamata Situa Samsulin Libong, Tuninata Mondang HW Boru Sitijak, Sian Huta Komplek Pasir Indah, Jalan Baru Blok F nomor 145, Sektor Opat Cinanggung, Ruas Nihuria HKP Serang Resort Serang Distrik 21 Banten. Pamasu-masuan perbagason di hari Sabtu tanggal 12 Februari 2022 masuk jam 8.30 WIB di HKP Jati Waringin, Resort Jati Waringin, Distrik Walu DKI Jakarta. B. Diktik paduahon nang majalo pasu-pasu perbagason ma anak do boru Niuriata, Pangoli Bobi Rom Mitua Sitorus, anak nyamata Estron Sitorus SE, Tuni Inata Idaulina Rosmiati Boru Sirait, Sian Komplek Gria Serdang Indah, Blok C1 nomor 4 Sektor 2 Serdang Utara, Ruas Nihuria HKBP Maranata Cilegon, Resort Serang Distrik 21 Banten, Dohot Orwana, Lili Opani Boru Sibolon, Boru Niamata Jawaler Sibolon, Tuninata Repelita Boru Situmorang, Sian Huta Sektor 10 Trondol, Urus Nihuria HKBP Serang Resort Serang Distrik 21 Banten. Pamasu-masu perbagaso dari Sabtu tanggal 12 Februari 2022 masuk jam 8.30 WIB di HKBP Maranata Cilegon Resort Serang Distrik 21 Banten. Saya dipatrus tuatama sakap dinasida dinalau merbagasi. Namoding nadia Selasa sada Februari 2022 nunga jumolo moding sahalak ina ima Nyonya Kah Sinaga almarhum, Roslina Boru Purba almarhum, tutup umur 70 tahun 4 bulan, Sian Perum BSD Blok D6 nomor 1 Sektor 6 Legok. Acara penguburan di Patupa di Bona Pasugit dan hihobasan ninggi KPS Pendeta J Wismar Saragi Resort Raya 2 Pematang Raya Simalungun. Tuhat tama na mga pulis udi keluarga tinggal honni nong jumolo modingi. Rincian di parhepengon boima tajahabi di tikting na satu ita. Pangula nagok tiki do perhalado HKB Serang Serang Pasaton. Selamat ulang tahun Turas Nihuria nomor ulang tahun kelahiran do pernikahan di Bagasan Mingguon. Semoga panjang umur Tuhan Yesus mamasu-masu. Soni matiti pakubasion dot parhepengon di Bagasan Mingguon. Saya di pasu-pasu suata mi besangap di Guarna jala makoron uli do las niroha di Huriana.
Dame ni debata na sumurung sian salut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Hata ni debata tupuk jamita di minggu ta. Tersurat di buku Markus Bidusada ayat 10 ayat 20. Dungi dina mardalani ibana ditupi ni tau Galilea di ida masih Simon do si Andreas dongan sa ama ni si Simon na sumak pakon jalana tu taui ai panjala do nasida. Jadi dok Yesus matu nasida. Ihotok kamu au. Benok kudo hamu si jala jolma. Pitor ditadikon nasida majalai. Laos manghuton ibana. Jadi dumau otik ilalani siani. Didama si Jakobus anak di Sebedius. Dohot si Johannes dongan nasa amai. Di bagasan parau do nang nasida, pature turehon jalan nasida. Dungi manigor di jauh manasida, gabe tadiko nasida ma ama nasidai. Si Sebedeus na di parawi rap dohot aka anak gajianna, laos rodo nasida mahuton ibana. Ido sahatna. Tusude ruas ni huriata namar pungu di bagas garejaon doh tusude ruas na tinggal di bagas nabe manang di dia pe tahe namang huton parmingguon lalus live streaming calo hau mata besa kami selamat hari Minggu Madita salam. Salah satu persiapan untuk menyebarkan kerajaan Allah harus ada pemuritan. Pemuritan menjadi suatu hal sentral untuk melanjutkan tugas-tugas Yesus di tengah-tengah dunia. Kerajaan Allah harus ditebar dan dibawa ke ujung dunia. Pertanyaan, kenapa kok repot-repot Tuhan memilih murid-murid untuk menyebarkan kerajaannya? Apakah Tuhan tidak sanggup dengan kekuasaannya membentuk dunia ini menjadi orang-orang baik semua? Jod-jod suku-suku ini muncul di kalangan-kalangan tertentu. Saya pola repot debata ikon pola piliton akasisean tuk do huasona lau paturehon pertibion martehite huasona sendiri. Pola pikir nasongonon di sada sisi boido terjalo secara logika. Tapi pola pikir jolma asing dohot cara berpikir ni debata. Sadarion ditogihon jamita oddo sudehi ta asa mamake standar Allah bukan standar dunia. Memakai pola pikir nasian debata dan holan memakai pola pikir ni kita jolma. Sada nama ci arga marhite babita nulion suara hononna tuhita parjolo ima ihuton ma Jesus. Ido anggo baritaon tu sudehi ta ito gihon asa mangihuton Jesus. Noaing hita na hadir di son dohot sudah kada membege jami taon
nunga pasti si huton Yesus, nunga pasti napor satu Yesus. Alai nuaeng nang dohono ni jamiton nunga sude halak napor siatu Yesus memakai pola pikir Tuhan, memakai pola pikir nasian debata, belum tentu. Odo nuaeng nang ajar hono ni tepukon tuhita. Jala sude mahita mangauhon. Buasa debata, aha do alasan debata, iko mamake hita, gabe ula-ulana, dohonot tama parjolo. Salah satu kesempatan yang sangat berharga, jala penghargaan yang sangat besar yang tidak ternilai dan tidak dapat diberikan oleh dunia ini kepada seseorang jika Tuhan berkenan memilihnya menjadi alatnya. Ododa. Ikon au honoku do, ikon au honota do, mauliate ma di debata, molo di parar debata, au gabe ula-ula na met-met di bagasan harajon nei. Bukan Tuhan tidak mampu dengan kuasanya mempertobatkan dunia ini, tetapi Tuhan punya rencana supaya manusia ikut ambil bagian melayani dalam kerajaannya. Isodo nuaeng titik sentral neng dohon jamiton kita. Alani do moltei kini di jamiton adong misi, adong pemuritan. Jala taida sisiani mangiton Yesus. Adong tolu hal na ikon si tinggal honna mangiton Yesus mana. Parjolo itinggal hon keluargana. Paduahon ditinggal hon pekerjaan mata pencaharian untuk keluargana. Patuluhon ditinggal hon ngoluna na lelengi. Meninggalkan keluarga, meninggalkan mata pencaharian, meninggalkan hidup yang lama. Nah, sonari neng tu dia masuk meninggalkan keluarga, masuk menjadi anggota keluarga kerajaan Allah. Tinggalkan pekerjaan lama, masuk menjadi pekerjaan bekerja di ladang Tuhan. Meninggalkan hidup lama menjadi hidup baru dalam kerajaan Allah, menjadi masyarakat pemilik kerajaan sorga. Omma misi na naeng si ulah hono ni akka misioner. Diboha molo si huton Yesus iko songonod do. Ikon tinggal hono do keluarga, tinggal hono do pekerjaan, bohado. Taida dah. Adong do ulaon hapujungan pekerjaan secara khusus, adong do ulaon ini secara universal, secara menyeluruh. Jadi di gereja pe adong do dua parhalado, ima guarna sending ke dalam dan sending keluar. HKBP adong do dua jalur, sending ke luar negeri, do sending ke dalam negeri. Akka na parjoloi na murid na sapudoi wajib do. Alana na sida ikon menjebar do, ikon marsera do, ikon berjalan do, meninggalkan tempat na wajib do. Omma ulaun khusus, omma hapunjungan. Molo memang imana misioner, manang evangelis misioner, contoh songon sinomensen harus tinggalkan keluarganya. Harus. Adong do sending luar negeri, adong sending dalam negeri. Molo ibana songon misioner tu Afrika, tu Asia Tengah, tu Asia Timur, berpusat di Jerman, berpusat di Geneva, ikut do tinggal hona keluarga. Ali adong do sending ke dalam, adong do gereja naung berdikari, ima songon hami padita, dan polo gabe tinggal keluarga, ali buanon madohot keluarga. Itu dah asa takas taboto. Bah
jam itu ni tinggal hendak keluar satu lau hamu nang tinggal kamu se keluar kamu na dangi maksud na ison atong dia dodo hendak muse hatan de batasa darion menjadi ladang pekerjaan kita ingot tamu ma gabe keluarga tema ladang pelayanan tabain ma kator tai ulau tai gabe sada pakobasyo dihita makobasi melayani Tuhan dia mai odo nang dohonon na sebagai pengikut Kristus isodo nani huton naijolo do nani huton manang naipudi naijolo do nani huton manang naipudi naijolo do si hutono dangi namangi huton ni dia dipudi nuaing mangi huton ni sehamu do kamu jong huton ni sedo hitawan Yesus ngatoho Yesus bakal mijolo manang Yesus do dipudi odo suku-suku nuaing so tunggal dang do terbaik nangon gabe Yesus dipudi ibana di jolo ba tinggal hon Yesus memang tong ba dia lan gabe Yesus mangi hutok kita kan nah sado korek semon pola pikir dihita ada konsep berpikir ison konsep nasana kini mangihuton Yesus tolu di sini macai arga dia mai holong kasih yang kedua pengorbanan yang ketiga kelakuan baik odo intisari iman Kristen ada 3 kasih pengorbanan dan perbuatan yang baik nah tulido nah alani ido molo neng olo pe hamu gawe mangton Yesus olo hamu meninggal hon ulo munargai gawe penginjil silahkan olo do hamu gawe tinggal kamu ulo mune masuk kamu sekolah padita boy adong do hamu gawe pro tinggal hon lona boy dak pula salah tak salah nah alai nama argadison ima mangihuton Yesus berarti seluruh pola pikir kita sudah cara tak berpikir do sudah pola hidup tanah lelengi ikon tinggal honon doi tak pakai ma pola pikir nasian Tuhani tak pakai ma ngulu nasian Tuhani dia mai idona kini mangulu di bagasan holong mangulu di bagasan pengorbanan jala mangul di bagasan ulaon na denggan odo intisari asan yang dohon tu buat jami toma tuhita olat ni dia do balgani holong rahamu tu Tuhani atau anda bang suatu si husukun mahita olat ni dia do balgani holong Tuhani tuhita olat ni dia mah tutu alusna ngatakas taboto olat ni hosana dilehon humokop hita itu lagi na umargai di banai hosana sadiri dilehon lau humokop hita suku-sukun hita nungau dia taleon lau mangiton di bana ada satabo totong perbandingan holongi paduahon olat ni dia do pengorbanan na ngatabo to nakini so tunggu hamu holan hamatiani yang hidup puncakna alebe ko kamu ma raja sorga yang maha mulia maha kuasa rela meninggalkan kursi kerajaan kehebatan keluar biasana rugi mana tinggal di mana rela mana tu pemtibion gabe marlea ditijuri dipastapi dipalialea isema boto hamu adong naolo songon ijol pemtibion dengan rela nga presiden di mana gabe di mana marlialia adong song di butuh kamu adang sangai adang nguni adang sejarah nei di unang tabereng holan di bagasan hamawati nei dangi husuku johamu adong may mana contohna na ahli na jago nga dan pitu mana kungfu tapi ibal bali halak may mana iti juri pastapi odo soi kamu jo sukun olo do hohomi tapi aku jo
manang imana seorang hebat ipastapi leai odo soi. Jadi sada kehebatan dari Yesus Tuhan itu dibungkus mahadebataonai, keilahannya itu dibungkus dalam kemanusiaannya, dibungkus diikat gogo asal nang keluar sangat keluar bekamu mah itu kita man get semani mana isen naluan munai natu akatan tarai soldadui Yesus nasan saret lagi au dene malua sauti holan au di dok sudah sangkaret sudah hancur sudah tersungkur ala malua sauti atong hade watoni audo ini bitom sude tersungkur sude maru paktutano aka soldadui hon au ina do. Jadi ibung kusimana matong hade watoni unang keluar sang keluar basusah sude tang saut misi. So nari suku mahita boy do ita mo pomisongoni ipalele halak kita yakin au dang boy songoni te. Nah ondo nuaing ne maci arga. Bagaimana kita sanggup merendahkan diri kita, merendahkan hati kita serendah-rendahnya di hadapan Tuhan Yesus Maha Kuasa. Odo neng maca arga. Jadi ijaman nuengon molo nunga tibo jabatanna, molo nunga jago karejona. Adong dope butuh hamu na olo meninggal honi gabe pangulai mana? Ang pe butuh hamu? Awa dong hea huboto imana di Bandung sekolah mana SD SMP SMA negeri sada Bandung lulus di mana tamatan ITB Bandung membuat S1 S2 mana di Universitas Harvard Amerika jala dung lulus si bana summa cum laude karejo may bana jadi vice president Boeing utamu Boeing perusahaan pesawat terbang Amerika imana ma vice president molo presiden atau dang boy halak luari mo presiden direktur natong ikola Amerika di alimana ma wakil presiden perusahaan pesawat terbang Amerika. Dimana ujungnya tergerak hatina mula ibana dung menjabat imana wakil presiden Boeing mula di Indonesia gay masuk imana gabe pangula ni huria itinggal huni mana sudai ido imana dang ada ke umarga sian na melayani dalam kerajaan Tuhan imana masuk imana gabe pangula huria ibana itinggal huni mana ma ketenaran nih, itinggal di mana kehebatan nih, dan dia tersungkur melayani Yesus Kristus. Ima, ali setung song ni hamu non, tinggal kamu non gawe lawa hamu betamu ta tinggal non, dang awan pegawai negeri awan polisi non, dang ning dohon na. Ali memang neng adong na song ni silahkan. Mau adong na song silahkan. Alai mulu tapak ke pekator tei, tapak ke keluarga tei, gabe ladang pelayanan kerajaan sorga menyatakan kasih Allah patuduhon holong ni debata itu ngotong keluarga ya nakon pakar karjon odo nama arga. Amin mertang yang mahita. Mauliate ma Tuhan. Dijuho hami tutu asa gai parhaldom pakai masude hami nang ruasmu marhalado itu ngatonga keluarga nami itu ngatonga masyarakat itu ngatonga bangsa negara nami ima patadahon holongmu dohot balga ni pakokomu tuhami asa gabe masuk kami harajaoni ima harajaon na pinarem tuhami pasu mah saduk ruasmu ditikyo Tuhan itu ngatonga ni bangsa negara nami natongon lam mangibut-but sahid corona mulu tungadong akadongan namin na unggodang hona ho Tuhan na pamalupon ho ma na mangalon di ami gogo haipason jala pargogoy hami sudi pargogoy mana bangso negara nami pameta nami asa margogo laho paturehon bangso namion lao mengatasi wabah penyakiton atong Tuhan padao manang nasa bencana alam padao nasa hasusan leo madame sonang itu ngatonga luat nami Banten itu ngatonga ni bangso nami negara Indonesia asa sonang hami bagasan panggom-gommu mauliate mamang mariti Yesus Kristus Tuhan nami
Amin. Marede mahita sa bukid de nomor pitura sa pulusia ya sada doh udukna hukma tapasaha pelean sada A sada B doh 2 tujolo. Jesus,
ma peleata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni salut si lehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasata mi masya na nilehon mi tuhami plan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparahasya kami pilianon. Pati buluhon harajom mo dito nga to nga nuriam dohot di Portibion. Buhay marohanami maritihite todim. Asalam utadahami godang ni silehon mi tuhami. Asalam girgirhami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saud malomon ni Roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion, hanguluan siya pari, sisa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami, sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasorohon madamena tu todim. Selamat hari Minggu Madita. Salam. Shalom.